Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, ara wen-id-awiɣ akkagi rrif n lebḥer, rrif n lebḥer di yiwet la plage, ur ssineɣ ara isem-is, tama Uẓeffun, akkin i Uẓeffun, anda i d-ddiɣ d yiwen ɛzizen fell-i, wagi d gma. Voilà, ad t-iɛuzz Rebbi, ḥemmleɣ ad dduɣ yid-s, iḥemmel ṣṣyada, iḥemmel surtout rriḥ, lhawa n lebḥer, Lḥaǧ Nurdin, akka ar tamawt, tura wen-t-id-sekneɣ dakini. Donc c'est l'occasion ula d nekkini ad bronziɣ uqbel lweqt. Rziɣ-d akkagi, donc ur nettuɣal ara akka tameddit-a, donc yezmer lḥal ur d-nxeddem ara srid i nwulef, nxeddem-it-id tameddit ɣef 9. Yezmer lḥal ur nettaweḍ ara di lweqt, ɣef wayakini, quand même, nniɣ-as ad d-nawi awal ɣef temlilit uzekka gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, d yiwet terbaɛt ara iṣeɛben, comme d'habitude, surtout ticki d JSK, tirebbuyaɛ akkit, akken tebɣu tili d taneggarut neɣ d tamezwarut, ḥemmlent ad urarent mliḥ contre la JSK, donc ula d Lmuludya azekka ad d-terzu bac ad tebɣu ad terbeḥ la JSK. Ilindi terbeḥ dagi di Tizi Wezzu, donc aseggas-akini ad tebɣu diɣenni ad terbeḥ. D acu kan, tikkelt-akini la JSK tuɣal-d deg mi d-yewweḍ Yusef Buzidi, yezmer lḥal la JSK imahat ad s-tefk ṭṭriḥa am tinna n Wehran, de toute façon d tin i nettmenni. Donc timlilit ad d-tili ɣef 4 d uzgen. Ɣef 4 d uzgen ay ara d-ilint akk temliliyin n wass wis 25 Tilɣuɣa. Donc tura tewweḍ-d taggara Tilɣuɣa, mi ara d-tiniḍ 25e journée, ça veut dire umbeɛd ad d-ggrint kan xemsa, 26e, 27e, 28e, 29e, 30e, ad d-mazal xemsa les journées. Donc ad d-ggrint xemsa temliliyin kan ara turar la JSK. Tura, ɛla kulli ḥal, akkagi déjà le classement-ines deg umkan wis 13, s yiwet tneqqiḍt zdat n Magra, snat tneqqiḍin zdat n Paradou. Déjà, ma teṭṭef le rythme akini, ulac acu ara tt-yaɣen. D acu kan, il faut faire attention, ur ilaq ara ad txeṣṣer tineqqiḍin dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc azekka d yiwet n temlilit ad tebdu ɣef 4 d uzgen, akken akk ara bdunt di les terrains i ara d-ilint temliliyin. D acu kan, teẓram nekkni, wa ad izad 5 dqayeq, wa ad yeqqim ɣer 4 dqayeq, wa ad izid afa. C'est impossible. U diɣenni les arbitres, d ad rnun 3 dqayeq n zzyada, d 7 dqayeq, d 9 dqayeq. Donc on peut rien savoir leḥwayeǧ akini. D ayafi tirebbuyaɛ merra ad tturarent, wa ad smeḥsisent rradyuwat akk diɣenni tiliẓriwin, yella wanda ara walin téléviseur. Donc ad ttxebbiren amek, acḥal texdem terbaɛt-ina, acḥal texdem terbaɛt-ina, bac akkenni ur teẓriḍ ad ilin les arrangements, ur ẓrin ad ḥerṣen les joueurs akken ad rebḥen. Donc voilà d acu ara d-nini, timlilit akkenni ad teṣɛeb, d acu la JSK, ncallah, ad tizmir ad tqabel timlilit akkenni, surtout s l'état d'esprit yexdem, yeẓẓa Buzidi donc di les joueurs n la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc bla ccek timlilit ad d-tɛeddi tiliẓri, Lmuludya n Lezzayer akked la JSK, impossible ad d-tili ur tt-id-sɛeddayen ara i tiliẓri. C'est un classico akken qqaren. Donc c'est sûr ad d-tɛeddi i tiliẓri, ad neqqimet yid-wen ula d nekkni, anda ad d-nawi awal ɣef temlilit akkenni, akken i mi ara d-tili, xas ur d-nesɛedday ara les images, mais ad nkumunti, yella wid ara yilin deg iberdan, ur zmiren ad slen i tiliẓri, i télévision, mais zemren ad brancin la chaîne-nneɣ, xas c'est une, amek i s-qqaren, d c'est une chaîne YouTube, mi zemren ad sellen ṣṣut, ad sellen i les commentaires ara d-nettawi, les résultats, ad ntabaɛ timlilit. Donc, ilit ttiɛad yid-neɣ azekka ɣef 4 d uzgen d asawen ad neqqim yid-wen. Ayen d-yerran lwelha ussan-akini, bien sûr, neɣ akka ar zdat, gar-aneɣ tura kra n lweqt, akken ara teḍmen terbaɛt n la JSK le maintien-ines, ad yebdu le mercato. Le mercato, est-ce que tarbaɛt n la JSK ad d-tawi imyuraren ɣlayen, yessnen ad uraren, anda-ten diɣen, anda ara ten-tafeḍ? Tis snat, aṭas les joueurs tura akka, mbeɛd ad awen-id-nawi la liste-nsen, la liste des contrats-nsen, llan wid i taggara n tallit-akini unebdu, yezmer lḥal wa juin, fin juin, wa fin juillet, wa fin août, wa fin septembre, ad ifak le contrat-nsen. Ad awen-id-nawi la liste-nsen mbeɛd, ad twalim. Llan wid i ma ara tserreḥ la JSK, axaṭer ur d-fkan ara udem lɛali di terbaɛt, armi tt-ssawḍen ɣer wayen mi qqaren s taɛrabt lmazaq. Donc, skecmen si ccebka, widak-nni axir ad ruḥen, xas yeɛni ad bɣun ad d-uɣalen tura ad seknen akka, mais wid ten-yessnen, ssnen-ten, axir, il faut pas de sentimentalisme, axaṭer mulac la JSK ad tɛiwed ad tekcem i lmacakil, ad iruḥ ujewwer, yeẓra yettwaxellaṣ, ad ilɛeb kan akken mebla ma yeḥreṣ, mebla ma yesɛa leḥrara, am tin n Buɛali, Buɛali, surfet-iyi. Yiles, yesɛa leḥrara n Buɛaliya, neɣ Mḥadid, yetturaren s wul-nsen, mačči tturaren kan xaṭer ttwaxellaṣen, tturaren, ad t-id-nini, ulac tuffra, ad d-nini kan, nettwali gar les joueurs i yuqmen yetturaren s wul-nsen, s wul-nsen, iruḥ ad d-iniɣ, kul yiwen s wul-is, tturaren s wul-nsen. Buɛaliya, Ḥadid, llan wiyaḍ ɛla kulli ḥal, mais wikini banen-d ulac akk lhedra. Wiyaḍ, kul yiwen amek yettmeyyiz. Donc, d waki ara d-nini, llan wid ara iruḥen, llan wid ara yeqqimen, llan wid ilaq ad ttwaxellaṣen mliḥ, ad sen-rnun s'il le faut, voilà. Aql-i nniɣ-awen di lebḥer, nfak kan s wayakini. Iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef terbaɛt n Buqbu, tennulfa-d yiwet l'association, la diaspora n Buqbu, anda mačči kan la diaspora n Buqbu, mačči kan d at Uqbu ara yilin deffir n Buqbu, ad ilin ula d wid iḥemmlen tarbaɛt akini, ama di Bgayet, ama dagi di Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel, ama anda nniḍen. Le Real Madrid ḥemmlen-tt aṭas n tmura ur llan ara les Espagnols, et pourtant ḥemmlen-tt. Barcelone, c'est la même chose. Le Bayern, c'est la même chose. Akken ur yettirebbuyaɛ, ma yella tarbaɛt tetturar mliḥ, trebbeḥ, elle fait des sensations i wid yettwalin les matchs, ad tt-ḥemmlen, wa tt-ɛiwnen, wa daɣen les tricots, les maillots-nsen, wa daɣen, amek i s-qqaren, ayen yeɛnan akk i t-yettabaɛen tarbaɛt. Donc, ula d Aqbu, c'est la même chose, am nettat am la JSK. La JSA diɣen Iɛeẓẓugen, aseggas-agi atan tuli-d, pratiquement teṭṭef amkan n Uqbu. Voilà, d acu ara d-nini, ad wen-id-sekneɣ kan lebḥer akkagi tura, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir d lehna, ar tufat, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ha-tt-an, ha-t-an lebḥer. Ana Nuṣeyyad, Ḥaǧ Nurdin. Ncallah ad ɣ-id-yeṭṭef kra. Yenna-d ɛla kulli ḥal, yerked lebḥer bezzaf. Imi ara yerked lebḥer, ça veut dire ur ttili ara lḥut, ur d-yettqerrib ara lḥut rrif n lebḥer, ma yella yerked lebḥer. Akka ad twalim. Voilà. Wara lɣaci i lebḥer, mais llan wid i d-yettruḥun ttɣiman, ttaṣladen, walaɣ kra n warrac ttɛummun dihina. Voilà. Atan la plage elle est vide. Ɛla kulli ḥal, la plage akkenni ur tesɛi ara, amek i s-qqaren, ur tesɛi ara le sable. Ur tesɛi ara le sable, tettwalim d acu i tesɛa. C'est pas vraiment recommandé win yebɣan ad iruḥ akka ɣer la plage. J'espère kan ṣṣut ad d-yeffeɣ mliḥ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.